Nan dam cio hna maw? 2026 May ni 28 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Thabor ka si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Chinram cozah le pengtlang cozah phu pali tonbiaruahnak an ngei kho hna. Chinram cozah Chief Minister Salai Myo Chai nih a hruaimi hna phu cu a luancia ni tlawmpal chungah khan Chinram chung i a ummi pengtlang pali ah an tlawng i pengtlang cozah in ṭuanvo ngeitu hna le khuanu khuapa hna he tonbiaruahnak an ngeih khawh kong theih si. Chief Minister Salai Myo Thai, Social Development Minister Salai Za Thawng le Education Minister Salai Jim tel in Chinram cozah in ṭuanvo ngeitu hna cu May ni 18 in 22 tiang Lautu, Mara, Thantlang le Zophei hmunram chungah an tlawng i pengtlang cozah phu pawl le khuanu khuapa hna he tonbiaruahnak an ngei kho tiah theih si. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinmi hna an ngandam khawhnak ding kong, fimcawnnak kong, minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak an hmuh deuh khawhnak ding kong le pengtlang cozah thazaang a ṭhawn khawh i Chinram cozah thazaang a ṭhawn khawhnak ding caah zeitindah rian kan ṭuan lai timi kong pawl biapi in an i ceihmai hna tiah theih si. Chinram ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Witch nu ralkap nih zan zong ah an kah cang hna i ralrinnak an pek hna kong an thanh. Chinram chungah rallam sial in a lut cuahmahmi SSPC ralkap pawl cu zan zong ah drone pawl in an kah khawh hna caah ralrinnak an pek hna kong Witch nu ralkap phu nih May ni 26 zan ah an thanh. Witch nu ralkap phu nih hin zan zong ah operation kan kalpi i mizapi caah SSPC ralkap sakhan pawl zong fak ngai in kan kahdoh khawh hna. I venhimnak in ralhmai kahdohnak ah aa thlengmi pau dothlennak khuallam ah hin fimthiamnak le kan thinlung kan funtom i kan ral a hram in a bongh tiang pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai. Cun mizapi nih a dikmi covo an tinco khawhnak ding caah van in a tla dingmi drone aw thawng pawl zong rak hngak ko rih u tiah Witch nu ralkap phu nih cun SSPC ralkap pawl theihternak an tuah hna. Chinram le Myanmar ram hmunkip i Witch nu ralkap phu chungtel hna hi kum 20 in kum 40 kar hrawng an si hna i vawleicung ramkip kahdohnak ah aa tel i hmuhton a ngei ngai cangmi ralkap cheukhat an i telnak Anti-Fascist Internationalist Front AIF Myanmar nih an dirhpiakmi hna a si tiah kan theih. Joshua Van cu a ngakchiat lioah Malaysia i fim a rak cawnnak sianginn zong a phan kho. Chin Mino Myanmar Fighter UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng cu a liamcia kum 33 lio a ngakchiat lioah Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi i a ummi fim a rak cawnnak sianginn Chin Community School zongah May ni 26 ah khan a va leng kho tiah kan theih. UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng cu kum hra hrawng a si lio a liamcia 2011 kum ah a chungkhar he Malaysia ram ah ralzaam dirhmun in an rak phan i Chin ralzaam ngakchia hna fim an cawnnak sianginn Chin Community School ah cun fim a rak cawng ve tiah kan theih. Cu hnu ah kum 12 a si hnu a liamcia 2013 kum ah American ram Texas ramkulh Houston khuapi a phan. Chin Refugee Committee CRC Malaysia nih nizan May ni 27 ah an tuahmi CRC Malaysia kum 25 tlinnak Silver Jubilee program ah Chin Mino UFC Flyweight World Champion Joshua Van Bawi Thawng nih khuallian in a telpi khawh hna tiah kan theih. Hakha khuapi ah SSPC Cozah Social Welfare, Relief and Resettlement in Deputy Minister Dr. Tan Su a phan. Chinram Hakha khuapi ah. Min Aung Hlaing hruaimi SSPC ralkap cozah thar i Ministry of Social Welfare, Relief and Resettlement ah Deputy Minister a ṭuan liomi Dr. Tan Su a phanh kong theih si. Nizan May ni 27 zing ah khan SSPC ralkap cozah thar i Ministry of Social Welfare, Relief and Resettlement ah Deputy Minister a ṭuan liomi Dr. Tan Saw le a kuttang minung pariat cu Kalaymyo in Hakha khuapi ah Mi-17 helicopter in an phan tiah theih a si. SSPC ralkap nih Falam le Tonzang khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah cunglei kahdohnak an tuahmi ruang i a rawkmi innlo le zung pawl sersiam ṭhannak ding caah tiin a luancia May ni 24 ah khan Mandalay le Naypyidaw in thilri zeimawzat cu vanlawng in Kalaymyo ah an rak kuat. Atu hi Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah tiin thilri an kuatmi pawl cu Kalaymyo in Falam khuapi a phanh cang ruangah SSPC ralkap cozah thar i Ministry of Social Welfare, Relief and Resettlement ah Deputy Minister a ṭuan liomi Dr. Tan Saw le a kuttang minung pariat nih chekhlatnak an tuah lai tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Hebalu hriamtlai phu sakhan ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i minung pahra hrawng an thi, pakul hrawng hliam an tuar. Murramkulh Ye peng chungah hrambunh in mah dohthlennak ah a cawlcang cuahmahmi Yebalu hriamtlai phu sakhan ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchung hriamtlai phu chungtel pahra hrawng an nunnak a liam kong dohthlennak thawnglaknak hrampi nih an chim. Nizan May ni 27 zinglei suimilam pakhat le minute pahra hrawng ah khan Ye peng chung i a ummi Yebalu hriamtlai phu sakhan ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak i an sakhan a rawk dih pinah dohthlennak hriamtlai phu chungtel pahra hrawng an nunnak a liam i minung pakul leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu chungtel pahra hrawng an nunnak a liam i minung pakul hrawng nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi hna lakah hin Yebalu hriamtlai phu an hruaitu cu aa tel hrawh lo. Anih cu hmundang ah khual a tlawng i nizan zing lawng ah a rak phan tiah dohthlennak thawnglaknak hrampi nih cun an chim nain hi kong kan ṭial tiang ah hin Yebalu hriamtlai phu nih phungning tein an thanhmi a um rih lo. Yebalu hriamtlai phu hi Munram kulh Ye peng chungah hrambunh in mah dohthlennak ah SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo biatak tein a doh cuahmahtu hriamtlai phu pakhat zong an si tiah kan theih. SSPC ralkap in a zaammi pa pakhat nih kum thum ngakchia nute pakhat a tlaihhrem. Bago ramṭhen Tayawadi pengkomh Mongyo peng Ciachung khua ah khuasami kum thum ngakchia nute pakhat cu SSPC ralkap in a zaammi Aung Soe at Shwe La Yaung nih a tlaihhrem kong tualchung mi nih May ni 26 zan ah an chim. May ni 19 zing ah khan SSPC ralkap in a zaammi Weci khuami Aung Soe at Shwe La Yaung kum 30 nih a umnak inn ngeitu hna i an fanu kum thum le thla kua ngakchia nute pakhat cu an inn hnulei ah a tlaihhrem i a tlaihhremtu pa cu an tlaih khawh cang tiah theih a si. Ngakchia nute hi an inn i ahohmanh an um lo kar ah an inn hnulei ah tlaihhrem a ton hi a si. A pi a rak ṭin hnu ah a pi cu a chimh. Cu hnu ah ngakchia nute cu sizung nih chekhlatnak an tuah dih i tlaihhrem a tong ko tiin an fehter. Sizung nih cun a nau inn zong an chuahpiak i a hliamhma a fah ngai caah Yangon khuapi um ngakchia sizungpi ah an thlopbul cuahmah. An harsa ngai i phone zong an ngei lo. Khuami nih aa thlopbulnak ding tangka kan thawh cio i kan kuat chom hna tiah tualchung mi nih an chim. Kum thum le thla kua ngakchia nute a tlaihhremtu Aung Soe at Shwe La Yaung hi Weici khuami a si. A sual ngaimi a si i a nulepa nih SSPC ralkap sinah an zuarmi a si. Cu hnuah a zaam i a tlaihhremmi ngakchia nute le a chungkhar sinah hin kumkhat hrawng a um cang. An zaangfah ruangah an sinah an umtermi a si. Ngakchia nute i a nulepa hi a riak in rian an ṭuan i a pi a len karah atu bantukin a tlaihhrem hi a si tiah tualchung mi nih cun Ngelah ah an chim. Ngakchia nute a tlaihhremtu Aung Soe at Shwe La Yang cu Monywa peng palik sakhan ah an report i an tlaih khawh cang. Palik nih cun chekhlatnak an tuah i an velhnak ah hliamhma fak ngai in a tuar ve i Monywa khuapi sizung ah a um ve. A dam le cangka in a tuahmi sualnak he aa tlak ning tein palik nih dantatnak an pek colh lai tiah theih a si. Myen peng kahdohnak ah SSPC ralkap 15 hrawng an thi. Magway ramṭhen Myaing peng Lingkato khua khualuh lai ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna i minung 15 hrawng an thih kong Myaing peng Pakapha nih an thanh. May ni 26 ah khan Lingkato palik sakhan in rallam sial ah a chuak i a pawngkam um khua pawl luhhnawh in a khangtu SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna caah SSPC ralkap 15 hrawng an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Bomb puahhnawh in kan kah hna caah SSPC ralkap a thimi hi 15 hrawng an si lai ti kan zumh. Naih tein kan va zoh khawh hna lo caah dikthlir in kan chim kho lo. May ni 25 ni thawk khan SSPC ralkap thazaang 200 hrawng cu Myaing peng Lingkato palik sakhan in rallam sial ah an rak chuak hi a si tiah Myaing peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu pinah May ni 25 zongah khan Myaing peng Lingkato palik sakhan in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap 200 hrawng cu Chotang khuapawng ah tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pakhat hmunril ah a thi i minung pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu hnu ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Lingkato phungki sianginn ah an lut i umhmun an khuar tiah Myaing peng Pakapha nih an thanhmi ahcun an Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.